Buongiorno, paisanos! Ever tried to explain a gift registry to the old generation? Yeah, that's a headache and a half. Arricivivu un invitu, ma unni n'amu a registrari? Register? What are you talking about? Yeah, ci n'amu a registrari. No, that means they registered at a store and you gotta buy them a gift. U gift? Comu gift? Yeah, mi ficiru a lista di regala chi vonnu. Mi! Non sulu è pagari u piattu ca c'è a cuntribuzioni pi trasiri, ma n'ha diri puru chiddu chi c'è accattari. E poi fannu i figli, ci fannu baby shower e c'è accattari puru u bebè, u chiumazzu pi darici a manciari, a bottiglia, a coperta. A ca ma finisci sta catina? Io non ci vaiu. So don't go. Yeah, ma poi pari malu. So do what you want. Ma io non ci capisciu comu fannu. Yeah, but it's a new thing. I like it. I don't have to buy something that they don't like. It's easier for me to buy. Ma pirchì m'hannu a diri chiddu chi c'è accattari io? Poi sannu u prezzu. So they know the price. They know what you spent on it. No, a mia non mi piaci. E io pozzu iri a Walmart. Well, yeah, you could go to Walmart, but it's not the same thing. It's not what they want. Ma Walmart c'è u speciali. Maybe, but then they're gonna have to, because you bought it at Walmart and they bought it at the store where they registered. E s'a vidinu iddi. So they always have an excuse, they always have a reason, and they always have to question the new generation's decisions. That's life. Ciao.